Tia el beluad a mera el klebokel beluu, el diak a beluu el mo uaii. Ungil kebesengei. Chelecha el temel a Meang el Chais, ngii a May 12, 2017. May 12, 2017. Sel kot el Meang el Chais a chisel a President er a beluu er a Belau. Me a President Tommy Remengesau Junior a mo dibus er a Belau el bekord a ngar er a eru el Sunday. Le ng merael el mo er a beluu er a Hawaii, le ng te mle siotai er ngii el mo keynote speaker er sel Hilo University. Me ng mo er sei a uriul er isei e ng mo er a Thailand el mo teloi er a rebebil er a mengeteklel a beluu er a Pacific el mo attend er a 73rd United Nations Economic and Social for Regional Sustainability. Mo teloi er a rebebil er a beluu er a beluulechad el mo er a cheldecheduch el tir a mesaod er a tekoi er a economy er a beluu er a Pacific. Me ng diak de mekesakl er a rechad er a Pacific. Dirrek el se er a 10 el kebesengil a chelecha el ongeim el buil, e a President Remengesau a ultebedii a proclamation er ngii el 17-208. Tia el proclamation a mo kulleterir a renurse er a beluu er a Belau. Doltirakl er a proclamation me a ngar er a simbung e ng uaisei, a knurse er a beluu er a Belau a ta er a kot el klou el cheldebechellir a rechad er a ureor el ngar tia er a Belau el tir a omtebechel e omekeroul e mesebechakl a klengar er a rechad. A President a mo tebedii tia el proclamation el olengit er kid el rokui me de tia ta el sils er a 12 el kebesengil a buil. Er a ongeim el buil el mo Nursing Day. Bo lsebeched el kuk melatk er a renurse el tir a mla chemoit a betok el temir me a klengar er tir el oureor el mesebechakl er a ukeruul er kid me a teletelel a klengar er a rechad er a Belau. Dirrek el ta er a chais e a tirke el Palau Marine Law a mlo obengterir tirke el bebil er a rechad er a, ngar er ngii tirke el chad er a New Zealand me a rechad er a Siabal, tir a me a Merikel, tir a dmak el mengkar er tia el debel Belau. A mildechemii a klou el diall er a omenged e ngiluu el mei er a Belau. Me a lenguu el mei te di ngiluu el mei, e a doltirakl er a chais el tilobed er a simbung e te uase tirka a kmal betok el chad, meringel a domekar er tir, meringel a domesebechakl er tir, me te di ngiluu el mei er a Ngemelachel. E otobed a ngkelir el rokui, e olengit er a buai me te mo melai a odimir, e tir a kaias er ngii. Me tia el diall a outekterir a rebebil er a rechad er a Huiriping, me a bebil er a rechad er a omenged el tir a mla er a kuk mudechem er a ngar er a mong el ngar tia el diall el mei er a, e mudechem er a ngar er a mong me te mla er a Ngemelachel a mlo ngmasech a rebebil er tir er tia el diall, e te di ngilai a chelderir el bekord ngar er a 62 el tol el ngikel e tir a oldukelterir el mo er a sel blai er ngii el mei. A TMC a mlo check a record le ng a beluu er a Belau a ngar er a record er aika el merekong el tela el rak el uase se er a lebo er ngii a tia kid el omengkar er a daob. E a kot el mludechem el diall el mle er a Belau a lengilai a chelderir, e odektak e ng kmal mo er a Ngemelachel e sueseb. Kede di ulenging aika el mangurot e sueseb el rokui. Ongeru el teletael er a omengkar el mlo er ngii a mludechem a tia el Marine Law a mlo medechem a bebil er a diall. E ng mei el mei me kede mle sioning e te ngilai el mo er a Ngeaol e sueseb el rokui. Ongedei a ngar er ngii a dirrek el ta er a klou el diall el dirk luldechemii. A dirkak bo le edei el buil, ongeua el buil er a ludechemii. E nguu el mei me te charge er tir er a illegal fishing er a beluu er a Belau. Me chelecha el taem e tia el teletelir a ngar er a medal a kerrekeriil. Chelecha tia chimo er a diall el bla dodechemii, me kede mereng a sulir a rechad er a Marine Law. Ng di a ker a uase ng sebeched el di rullii a uase el teletael. Di denguu a diall el mei e dengai a chelderir e doldik er tir. A dang kirel el mei, te mei el mo er a medal a kerrekeriil. Me a lechub e kede oltutakl er tir, e kede mo er a dolekoi er ngii el uasei ng due process. A lsekum ke tomellii a tengii di el telemall er a beluu me a rebelau me a lechub e ng kerensel a beluu er a Belau el rokir. E sel ngar er a constitution er kid me a llechul a beluu er a Belau a se ke innocent, ke di innocent, el di innocent, el dirk omeketiit er a medal a kerrekeriil el uase ke tilemellii a telemall. Sei a kora di ikel el ki bitemi el uase tia el diall ng di mludechem e mo kerrekeriil e mengeldil e te hangkets er tir a uase bo mrei. Sei a kora di mle somam el dulii el kirel sei kid el illegal boat el mla er a omenged. A dirrek el doltirakl er a chais e a Belau a mlo mengull er a Palau me a lechub e ng World Tuna Day. Aki mlo omes er a belkul a World Tuna Day, e ng belkul a uase tiang a dobal el mo rechad er a Pacific el rokui el uldak er sel PNA agreement a kired el mengull a klengar er a ngikel er a ngeaol el ua tuna. Tia kid el ongeim el buil er a eru el kebesengil a buil, e ng kired el diak di dongull a tuna, ng kired el diak donga tuna. Me aki di otobed a ikem e kede mo medengei el uase a Belau a mengull er a diak lomengal tuna, e mdechemii a diall el mei e re mo usal di le merael. Kuk ta er a chais e a president er a beluu er a Belau a doltirakl er a simbung e ng tilobed a uldesuel me a tekingel el uase ng soal mo obengkel a president er a FSM, Federated States of Micronesia, me a president er a RMI. Ng diak, ng di mlo obengkel a president er a FSM, e te sain er a dolekoi er ngii el uasei CUS fiber optic agreement. Tiang a mo kmal mo terkeklii el uasei tia el tekoi er a fiber optic a kmal mla tekoi. Doltirakl er a chais el merael e ng uasei tia el bla lesain er ngii a rechad er a Belau el obengkel a FSM a mengal mla smisichii sel tekoi el ngar er a, mla er a simbung er a bekord er a erung e edei el sandei er a mla me mo el uasei tia el tekoi er a fiber optic, tia el mo mak er a beluulechad me a Belau el mo mereched a on schedule. Doltirakl er sel uaia kuchel el chais e ng uasei ng kirel sal meoud e ng kot el kebesengil, kot el buil er chelecha el mei el rak. E ke sebechem el mengedecheduch er a beluulechad el di ua mongedecheduch er a neighbor er kau. Fiber optic a kirel, me sei kid el agreement el bla lesain er ngii a president me a lechub e ng tirke el omtechei er a Belau me a FSM el obengkel a CUS Fiber Optic Company, sei kid a orechedii tia el ureor. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais el mla er a simbung, e a obis er a president a milengedecheduch er a remengeteklel a state er a government er a Belau. E subedeterir el uasei chelecha el merael el mei el edei el rak e ak mo mechir a state me a klou el rael er a compact. Chelecha el taem e kede medengei el uasei ng ultaut a ureor er a beluu er a Imeliik, ultaut a ureor er a beluu er a Ngeremlengui, ultaut a ureor er a ikel bebil er a state el omak er ngii er a klou el rael er a compact road. Me a doltirakl er a chais e a bekord el sel edei el rak a uchei er a bo lemerek el president ngka el president e a Babeldaob a mla mo oak er a compact road. Sei a ta er a kmal ungil chais el kired el mesang. Dirrek el ta er a chais el mla er a obis er a president, e a president me a president er kid me a president er a FSM me a president er a RMI, Republic of Marshall Islands, a uldak a uldesuir e osiik a rolel e te mo dmak el tedei e mo er a Merikel me mengedecheduch er a daitorio er a Merikel el kirel a betok el tekoi, a ta er ngii a compact er a beluu er a Belau me a compact er aika el bebil er a beluu. A ta er ngii a climate change. Kid a medengei el uasei a government er a Merikel a soal nguu a ngklel el mo diak lobengkel a beluulechad el mesaod er tia el dolekoi er ngii el uasei ng climate change. A rechad er a Merikel a olekoi er ngii el uasei tia diak el mera el tekoi, tia di uldesuir a rescientist. Sei a doltirakl er a chais er a a remerredelel aika el Pacific, e te oumera el uase tia el tekoi er a climate change a dotomellii a klengar me a delengcheklir a rechad er a el kiei er a bkul a daob. Kuk doltirakl er a ta er a chais e a Olbiil er a Kelulau. A Olbiil er a Kelulau a mle pass er a resolution el nguu a klisiich el msa president me mo sebechel el mengedecheduch er a kombalii er a beluu er a Siabal. E kede nguu a skojo el rokir el nguu el msa me ng te mengedmokl er ngii, e omekedechor er ngii el mo sebechel el ngoititerir a reokiak er a beluulechad el mei er a Belau el mo ungil a rengrir el ngar er a terminal er a Irrai. E a doltirakl a tekingel a president e ng uase ng diak el sebechel a kabelment er a Belau er chelecha el taem el otebedii a 3 el milion el nguu el meruul er tiang. Tia a locha kot el ungil teletael el bo dobengkel a JICA er a Siabal. E de dmu er tir el mei me le kedmeklii a chelechad el tir a mo omekedechor er a beches el terminal me aike el rokui el services er a airport er a Irrai. Me bo lsebechel el kldmokl el ngoititerir a rengar er a bab el okiak el mei er a beluu er a Belau. Doltirakl a tekingel ngike el oungerachel er a skojo, Peter Polloi. E ng uase ng di aike el terminal building me aike el ngar er a chelsel aike bo loungerachel tia el kombalii. E tia el omengedmeklel a skojo me a rokui el tekoi a dirk ngar er a chimal a beluu er a Belau. Doltirakl er a chais e sel kombalii el mo mengedmokl er tia el ureor, tia derellii el mo semi private company. A nguu a 51 basent er a ngerachel me a klisiich me a bingel a ngii di el tekoi, e a beluu er a Belau a nguu a 49 el basent. Sei a mle pass er a Olbiil er a Kelulau, a president a oba sei kid el ngerachel e kirel el mengedmokl er ngii. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a ngar er ngii ngike el ngalek er a Belau el Telatk Fritz. Ngka a ngelekel a Adelbai er a Kesoaol me a Harry Fritz me a Sadaria Fritz, Williams Fritz. Ngka a dirk ta el rak me a derengel er a lenguu a ngerachel el mo oureor er a sel small business, SBDC, er a beluu er a Belau. A uriul er a omelutk er a rechad el mo sebechir el mo nguu a award e ngka kid el ngalek el Telatk Fritz a bla le nominate er ngii el mo melai er a dolekoi er ngii el uase Star Awards er a beluu er a Merikel. Belkul a uase ngkang a mle ungil a urerel me ng mlo metutk el omtechei er a rengalek er aika kid el taiheio el rokui el mo er a beluu er a Merikel el mo nominate er ngii el mo sebechel el mo teloi er a rebebil er a rengalek er a beluulechad e mo melai er a award er ngii. A lsekum ng mengilt er a rengelel a beluulechad el rokir. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e a chetengakl el rubak er a beluu er a Belau el ngii a melai a beluu er a meluchel er a dui el melai a beluu, e mle minister er a beluu er a Belau, Wilhelm Rengsuul Rengiil, a mlo smecher. Me chelecha el taem e ng ngar er a morgue e mengiil er a teletelel a kemeldillel. Doltirakl er a chais e a klaumedengei er a TMC, e ngka a ta er tirke el chiloit a betok el temel el mesebechakl a tekoi er a sports er a beluu er a Belau, tekoi er a skuul, me a tekoi er a klengar er a rechad er a Belau. TMC ng ua tia el techall e mo di ouchais el uaseng mo sel bo er ngii a kemeldillel a ki mo tobed er a subed e mo dmokl er ngii, subedeterir a rechad er a Belau me a rechad er a ureor el kobengkel. E aki dirrek el oumera el uaseng a kabelment er a Belau a dirrek el moldars er a chimal el mo er a klengar er ngka el chetengakl el kuoll el rubak er a beluu er a Belau el ngii a merola el mo diak el ngar er a delongeled. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais e chelecha el buil er a ongeim el buil e ng ngar er ngii a sotsung ioskir er a beluu er a Belau. Me a 22 el kebesengil a chelecha el ongeim el buil el ngii a kot el ureor e ng mo er ngii a sotsung ioskir or promotional day er a beluu er a Ngcheangel, me a beluu er a Ngeaur, me a beluu er a Beliliou Elementary School. Ongeru el ureor, 23 el kebesengil a buil. E ng mo er ngii a promotional day er a beluu er a Imeliik, skuul er a Imeliik me a skuul er a Ibobang, skuul er a Melekeok me a skuul er a Ngaraard, skuul er a Ngerchelong me a skuul er a Ngardmau me a skuul er a Ngeremlengui. Ongedei el ureor, 23 el kebesengil a buil, el chelecha el buil. Ongedei el ureor, 24 el kebesengil a buil. E ng mo er ngii a promotional day er a elementary school er a Irrai, George B. Harris Elementary School, Koror Elementary School, me a Meyuns Elementary School. E a 25 el kebesengil a buil el ongeua el ureor, er chelecha el ongeim el buil, e ng mo er ngii a graduation er a Palau High School. Palau High School a mo er ngii a graduation er ngii er a, mo er ngii a graduation er a Palau High School er a track and field er a medalaii er a beluu er Oreor. E a 21 el kebesengil a buil el ngii a Sunday, e a Palau Mission Academy, sel skuul er a Sebadong, a mo er ngii a graduation er ngii er a ngar er a bai er a Maiong. Sel SDA Elementary School a dirrek el 23 el kebesengil a buil el ngii a ongeru el ureor, e tiang a di mo er ngii er a ikelesia er a Sebadong. 24 el kebesengil el chelecha el ongeim el buil el ngii a ongedei el ureor, e ng Emmaus me a Bethania High School el di mo er ngii er a ikelesia er a Emmaus. El chelecha el rak e a Bethania me a Emmaus a mla mo dmak el chimo el skuul. Sel 24 el kebesengil a buil el ngii a dirrek el ongedei el ureor, e ng ngar er ngii a promotional day er a Maris Stella, e dirkak bo lulterekokl a lebo er ngii er ngii. E chelecha el taem el ngar er ngii a news. E a Sunday er a 28 el kebesengil a buil, e ng mo er ngii a graduation er a Belau Modekngei School. E sel mo mengulebongel el ki bechisi, ng di ng diak lulebongel el mo er ngii a sotsung ioski er ngii a Palau Community College. E tiang a mo er ngii er a 19 el kebesengil a buil er chelecha el rak. Me aki di mei a kuchel el congratulate er a graduating class, e aikei a telengtengil a graduation er a beluu er a Belau. Kuk ta er a meang el chais e a sel kot el kebesengil a ongeim el buil el ngii a Law Day, e ng kired el observe a tekoi er a llach me a tekoi er a kerrekeriil er a beluu er a Belau. Me a rechad er a llach a kiltmeklii a dolekoi er ngii el uase moot court competition el mlo er ngii er se er a May 5th, el observe er a Law Day er a beluu er a Belau. Me te mle siotai a rengalek er a Palau High School, a rengalek er aika el rokui el skuul er a Belau, e mlo sebechir el meder a rengalek er a high school, Palau High School, me a rengalek er a Mindszenty High School, me a rengalek er a Emmaus Bethania High School. A uriul er a lemokedong el mong e te rirellii a kerrekeriil. Te milebii a dolekoi er ngii el uase ng moot court. E rullii a case el kekeis er a chad er a Bangladesh el silsebii a summer house er a employer. E mingii me ng mlo er ngii a ngerechelir a rengalek er a Palau High School a rultutakl me a remelubet. E a remelubet a kirir el omtechei er a ngka el chad er a Bangladesh, e a rultutakl a kirir el omtechei er a kabelment. A uriul er a kerrekeriil el mo merek, e ng ngar er ngii a judge, mle judge er tia el kerrekeriil a mla er ngii a Judge Materne, Judge Rudimch, me a Judge Skebong. E aika el high school a ulebii el mo er ngii a defense me a prosecuting team. Me tirke el mlo er a defense a chimo er a team er a Palau High School el mla er ngii a Vivika Doldangs Nakamura me a Justice Redin. E tirkang a lulengitik er tir e coach er tir a obis er a Attorney General el ngar er ngii a ngka el chad el ulengeseu er tir a Alison Trout. Dirrek el mla er ngii a lmuut el ta er a team er a Palau High School, el dirrek el mla er a kuk oltutakl a prosecution, el mla er ngii a Jude Masters me a Chelsea Daniels. E tirkang a lulengeseu er tir e coach er tir a chad er a llach el Rachel Dimitrick. Dirrek el mla er ngii a ta er a team er a oltutakl el tiang a mlo er a Mindszenty School, le ngkang a mla er ngii a Kenley Erbai Kenneth, me a David Moses. E a chad el ulengeseu er tir, e coach er tir, a chad er a llach el ngii a Special Prosecutor Stephen Kililea. A uriul er tia el kerrekeriil el mo merek, e ng tilobed a hangkets er a rechad er a rejudge, el di mlo siik er a mlo kot me a ongeru me a ongedei. Me tirke el mlo kot a team er a high school. Me tirke el millubet er ngka el chad er a Bangladesh el silsebii a summer house, tirke a ngiluu a kot. Me te ngiluu a 3:15 el kluk. Te ngiluu a traveling trophy me a 3:15 el kluk. Tirke el ulultutakl a ngiluu a ongerung a dirrek el buik er a Palau High School. Te ngalek er a Palau High School. E tirkang a ngar er ngii a Jude Masters, me a Chelsea Daniel, e a mle coach el lawyer er tir a Rachel Dimitri. E tirke el dirrek el ngiluu a ongedei, dirrek el mla er a prosecution team, a ngar er ngii a Kenley Erbai, me a Kenneth, Kenley Erbai Kenneth, me a David Moses. E tirkang a dirrek el bla el coach el lawyer er tir a Special Prosecutor Stephen Kililea. Tia a kuk mle ua de kora observe er a sils er a llach er a beluu er a Belau. Me congratulations el mo er a rengalek er a Palau High School. Kede locha medengei el uasei a uriul el klebesei, e a ta er tirka kid el ngalek el tir a mlo sebechir el participate er tia el law day, moot court, a sebechir el mo chad er a llach. Te locha kora mla nguu a ungil el uldasu, me a congratulate er a rengalek er a Palau High School. Congratulate er a high school, dirrek el congratulate er a Mindszenty me a Bethania el mo sebechir el participate. Unfortunately, e a Palau Mission Academy me a Modekngei School a mlo diak el sebechir el join er chelecha el rak, hopefully next year e te me join. Kuk doltirakl er a chais el mla ngar er a blil a bulis me a Attorney General's Office me a Special Prosecutor, e a TMC a milechesii a teletael el dilubech el mo er a Jeff Olkeriil. Ki milechesii el uasei ng mle, te mle suspect el uasei ng ngar er ngii a rirellii el mo er a rengalek er a, mle molest er a rengalek er a high school, me ng mle suspend el diak lududel. E a case a mlo er a chimal a CID, Criminal Investigation Division er a blil a bulis. Me aki mle somam el kuk lmuut el mo kititii el uasei ng kirel keltang. Ki mo mengedecheduch er a rechad er a blil a bulis e te uasei se er a lemei sel telechel el ultelechakl el mer kemam, aki ngiluu el mei e kudmeklii e odureklii el mo er a blil a obis er a Attorney General. E kemam a milechesii el uasei a Attorney General a mlo mesuub er ngii e liluut el otngeklii el mo er a obis er a CID, me aki liluut el mo er a obis er a CID el mo oker el uasei ng mla mo ngar er tia el ki bilechesii el chisel a Jeff. Aki bo e te uasei aki mla lmuut el kudmeklii el mo ungil, el lmuut el odureklii el mo er a obis er a Attorney General. A TMC a liluut el mo er a obis er a Attorney General el mlo verify er tia kid el uasei ng ngera me ng mla mer kemiu, e aki bo e te uasei ng diak, ng dirk ngar er a obis er a CID. Aki mle call er a Palau High School el lmuut el mo verify el uasei ngka el Mister Olkeriil ng dirk ngar er a suspension. E te uasei e me lmuut er chelecha el taem dirkak bo loureor, e ngar er a leave without pay. Me ak di mechisii el mer isei e doltirakl er a record el ngar er a TMC, a Jeff a mla mo diak loureor. A ultelechakl el mo er ngii a mla ruebet er a delongelel a obis er a Attorney General me a blil a bulis. E diak dodengei el uasei tiang mo ngar er a sel. Di somam el mechisii el mer tiang, le ki milechesii er a kot el uchul. Mo er ngii a rebeluu e ng diak ki mle melemii a tekoi el ngii a ki multebedii er a Channel 38 el uasei ngkang a mlo telechakl el Jeff. Me lmuut er chelechang e ng dirk ultelechakl. E a diak a desa er sel er a mereched el taem. Me a Jeff a melemolem el ngar er ngii a ultelechakl el mo er ngii e diak loureor. Dirrek el doltirakl er a ta er a chais el mla er a obis er a Special Prosecutor, e ngike el Leon Remengesau, ngike el Director er a Marine Resource, a mlo sebechel a obis er a special prosecutor el ongesechii er a kerrekeriil. Me ng mlo er a kerrekeriil er a elii el 11 el kebesengil a buil er a 1 el klok. A uriul e a special prosecutor a mlo ongesechii er a kllolem el count. Me ng mo mekedmokl a sils el mo lolubet er ngii. Ng di chelecha el taem e ng mlengai a passport er ngii. E a kerrekeriil a dilu er ngii el uase ng diak bo mo mengedecheduch er a rechad er a urerem el kirel a ngii di el tekoi er tia el kerrekeriil. E moltirakl a rokui el llechul a beluu er a Belau, le special prosecutor a mla ngesechii er a six el count er a medal a kerrekeriil. E ngka el director Leon Remengesau a ochellel a president er a beluu er a Belau, Tommy Remengesau Junior. Kuk ta er a chais e a state government, e a simbung a mlo metik er ngii el uase ng mo er ngii a sengkio er a kldei er a state er a beluu er a Belau er chelecha el taem. Doltirakl a simbung e ng mo er ngii a sengkio er a beluu er a Ngchesar, mo er ngii a sengkio er a beluu er a Ngaraard, el mo er ngii a sengkio er a beluu er a Oreor. Mo er ngii a sengkio er a beluu er a Ngchesar, dirrek el sal mo ulterekokl el uase ng te rua techa mo remurt. Ng di sengkio er a beluu er a Ngaraard a mla mo ulterekokl el uase ngike el ngii a governor er chelecha el taem, Governor Isaac Bai, a dirrek el semeriar el lmuut el mo remurt. Me ngike el speaker er a Olbetibel er a beluu er a Ngaraard, el Speaker Iskawa, Ben Iskawa, dirrek el mla loia ngklel el mo er a semeriar el mo remurt el mo governor er a beluu er a Ngaraard, me a John Mengidab. John Mengidab a dirrek el mla mo betok el taem el direngesii a ngklel el semeriar el remurt el mo governor er a beluu er a Ngaraard, a dirrek el mla nguu a ngklel el mo er aika el, mo er tia el rurt. Dirrek el doltirakl er a chais er a beluu er a Oreor, e a uriul er a betok el ngakl el mla me tuobed el uase ng mo semeriar el mo remurt. Ng di tirke el mla mo locha ngklir el mo sorir el mo remurt el mo formally te di ngklel el mo remurt el mo governor er a beluu er a Oreor, a ngar er ngii a speaker er a beluu er a Oreor. Kemam a milchisir sel mlo merek el Sunday el uase ng mlo declare se er a tanziobi er a demal. El ng oumera el uase a demal a dirrek el mle mesiou er a buai, me ngii me ng mla mo klou el chad, me ng mo soal el mo remurt el mo governor er a beluu er a Oreor. Simbung er a Eliseb a dirrek el otebedii a ngklel me a advertisement er a Franco Gibbons, el ngii a vice speaker er a beluu er a Oreor. El ngka Franco Gibbons el mo er a governor, e sel ua luldesuel el kirel tia el obis a uase ng mo ureor el kirel Oreor. Formally, tia kid el teru el chad er a beluu er a Olbiil er a Oreor el semeriar el mo remurt el mo er a bechachau el kingall er a beluu er a Oreor el ngii a mo merek el governor, a Governor Yositaka Adachi. Tirke kid el terung a kuk mla locha ngklir el mo remurt el mo er a obis er a governor er a beluu er a Oreor. Me a doltirakl er a teletelel a sengkio el merael mei, e a tirke el ngar er a Olbiil er a Oreor a rurta el mo governor, tirke el ngar er a Olbetibel a semeriar el remurt el mo governor. Aikei a chais er a, meang el chais er a TMC er chelecha el 12 el kebesengil a buil. E kemam a di somam el omeklatk er a rechad er a Belau el uaseng, it's a year of the family. Ng kired el di kaubltikerreng e kasebechakl e omeob er a beluad me merael el mo ungil beluu. A TMC a mle try el melai er a uldasu er a hospital el uaseng ng ua ngerang a teletelel a secher er a hospital. Mekerang, te tela el chad a mla mo smecher er a tia el merekong el rak el me lmuut er chelechang. Te tela el ngalek a mla mechell. Te tela el chad a mla mo er a ukeruul e diak el sebechel a kabelment er a Belau me a hospital er a Belau el omkar er tir, me te oldurokl er tir el mo er a ikrel Belau. Ng diak a rolel e ki mnguu a ngii di el hangkets er aika el tekoi. Ng diak ki modengei el uaseng ngera uchul me ng diak el sebeched el mo medengei. Ngera uchul me ng kmal meringel a dolai a record er a kabelment er kid. Aki di melasem el osiik a rolel, e ki mo melai a record er a police blotter. Aki kuk mlo try el mo melai a record er a police blotter er a obis er a blil a bulis. E aki bong e te uase ng diak el sebecham el kudmeklii er chelecha el taem. Le ng diak a budget er kemam a kmal limited. Me ng diak el sebecham el hire a ta er a rechad el me meloruul a record er a blil a bulis el ouchais el mo er a buai el uaseng ngera mla dubech me ng mekera dosebechakl er kid e mekera kuk to. Aki melemolem el mo er a ikel kurebecham el sebechemam el ki oumera el uaseng a telemall me a delengerenger er a beluu er a Belau a kirel el obechais el mo er a bek el blil me a rebek el chad a kirir el medengei. A tekoi er a ukeruul me a tekoi er a secher er a hospital a dirrek el kirel el obechais el mo er a bek el blil me a rebek el chad. Le tia el mlo merek el sandei aki ultebedii a chais er a Meang el Chais el uase te teru el chad a mla mo smecher er a tekoi er a dengki. E betok a tekoi el merael er a beluu el uase a dengki klou er ker, kekerei er ker, e mekera er ker. A uchul me aki kora mlo melasem el uase kele ungil dengai a data me a record e dengai el mei e douchais el mo er a rebek el chad a le tang sebeched el oeak tia el Meang el Chais e sobecheklii a klengar, kede osisecheklii a delengchokl, kede mekerang e rullii me ng mo sebechir a rebetok el chad el tir a dodektak el rokui e ng year of the family. Kired el kaingeseu el osiik a rolel e mengedmokl er a rebek el chad, me ungil a health er tir, le ungil health a create er a ungil family. Kom kmal mesulang, e ngak a Joel Toribiong, me sel mei el sandei, e kai a Meang el Chais er chelecha el sandei.